Cerdded i'r ysgol. Mae cerdded i'r ysgol yn helpu amgylchedd. Cerdded i ysgol yn helpu fi cysgu yn y nos. Mae cerdded i ysgol yn hwyl. Mae cerdded i ysgol yn rhoi egni i mi cyn gweithio. Mae cerdded i'r ysgol yn gwneud ffordd da i ymarfer corff. Mae cerdded i ysgol yn lleihau caeau yn y pentref. Mae cerdded i'r ysgol yn wella fy nghoriad yn y dosbarth. Mae cerdded i'r ysgol yn helpu i ni gyrraedd 10,000 o gramau bob dydd. Mae'n bwysig i ni fod yn ddiogel wrth gerdded i'r ysgol. Mae angen bod yn ddiogel amser mae'r dyn gwyn yn ffachio. Dalwch llaw mam a dad pan chi'n croesi fewn. Cofio cerdded ar y pafin. Peidwch croesi rhewl ar ôl pan mae'r dyn coch yn flasio. Mae angen edrych chwith ar ddeg cyn croesi rhewl. Mae angen brandau sŵn ceir pan mae'n croesi rhewl. Mae angen gwisgo llachar pan croesi ochr y rhewl. Cofio gwisgo helmed ar beic a sgwter.